فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب إنصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها أسعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أقرب داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصداقا. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أفضل من بتقى تحقق. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد من بشقى والوفاة تخلق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاة تخلق. يا ربي صل على محمد واجمع من الزمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واسله وسهل ما قد تأواق. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد وآله ومن النبي تعلق. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يغشاق. يا
ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد ومن بالحبل النبي توثاق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا بسم الله بالحدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه
صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله من رحمة حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله قد على القلب جميع الأرض ما رحبي فانجو من البال الصعب بأعلى البدر يا الله بأعلى البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله ولا تردتنا الخيبة بل اجعلنا عالم طيبة أيا ذا الإذى والحيبة بأعلى البدر يا الله بأعلى البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الولي برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجرد شانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليها علما وبسط له من بدء ما جرت به بأقدار الكسمة صلى الله عليه فأرسل إليه مشرف خلقه وجل عبده رحمة فعلق جلته الأجل بالخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي طرد من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت بهيكل المحمود صورة كاملة ظهرت بهيكل المحمود صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود فتأثرت بوجودها أكناف الوجود وترد البرد العوالم بتراج تكريم اللهم صل وسلم
أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عدم قدسه الواسع تجلي قد بانتشار فله في القريب والشاسع ولو الحمد الذي لا تنهسر أبراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بالوجود الثقلان وتنتشر أسراره بالأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من صوابغ فضل الله على هذا الحبيب صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان ودع هذا الحبيب علنت السماوات والأرض ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير العالمين تعيش سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وانفج الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تعنس الجنة بها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضر اسم توفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله من أشرف بالقسمة الوافية وأتى الوفاة الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عدنمود وبرت الحامد المحمود مضعين لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم نبي من حضر يا من حضر
ذكره يحيي النفوس يحيي النفوس والمجوس أسلموا بين يديه صلى الله عليه محمد يا عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا جاءت الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا الحسن ثم الحسين ثم الحسين للنبي قرة العين قرة العين نورهم كالكوكب كالكوكب جدهم صلوا عليه صلى الله والقرآن فصيح شيء فصيح الذي أنزل عليه أنزل عليه مرحبا وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل
إذا دعاه المسكين عجبه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مآسه لن يخلق الهيبة القوية التي ترتعد منها برائس الأقوياء من البرية ومن نشر به تعطرت الدرك والمنازل وبأرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف الخصوصية فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود أجملت بوصف الحبيب وشانه وله الغلا بمده ومكانه أوصى بعز قد تعالى مدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط الكلام في تداوين ما فاده العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحزن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام واقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Walamma nazama al-fikru min dararil awsafil muhammadiyyati uquda tawajjahtu ila Allahi mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ay yaj'ala sa'i fihi maskura wa fi'li fihi mahmuda wa ay yaktuba amali fil amalil maqbulah wa tawajjuhi bi tawajjuhatil khalisati wasilatil mawsulah. Allahumma ya man ilaihi tatawajjahul amalu fata'udu zafirah wa ala babi izzatihi tuhaturihal bataghshaha minhul quyudatul ghamirah. Natawajjahu ilaik bi asrafil wasaili ladaik sayyidil mursalin abdika sadiqil amin sayyidina Muhammadin alladhi ammat risalatuhul alamin an tusalliya wa tusallima ala tilka dzatil kamilah mustawdai amanatik wa hafiz sirrik wa hamil rayati da'watika samilah.
الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص بسراب الأبحر في كل موطن من مواطن القرب ومزهر قاسم أمدادك في عبادك وشاكك إرسالك لأهل ودادك سيد الكونين وأسرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بسراب مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من سرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافزين اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواجره وواله وزاهره وعم ببركاته وسر بوجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعدم راية الدين القومي في جميع الأقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واقسم اللهم كربة المقروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك وانصر المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. استغفر الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل البيت أجمعين خصوصا لروح الأستاذ الأعظم والملج الأبهم الثاني سيد عارف بالله تعالى الشيخ محمد السمان ووصوله وفروعه وأهل السلسلة والأخيين والمنتسبين إليه وإلى روح مولانا الشيخ محمد Arsad bin Abdullah al-Banjari usuli wa furuhi anallahi taqassahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim asrari wa anwarihim wa ulumihim wa nafaatihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmina bihimayatihim fid din wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadu man istafa min ibadihi man sa'a bil wilayah wa hassasahu bihamli asrarihi wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Wa askuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Wa wafaqana limutaba'ati sunnatihim al-baitis saniyah. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bisabilin nuri wa ba'du. Kemudian daripada itu maka telah datang dalam sebahagian athar, artinya perkataan sahabat dan tabi'in, inda dzikris salihin tanazzalur rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibaca hikayat karamah aulia Allah itu, turunlah beberapa rahmat Allah yang maha pengasih lagi maha pengampun. Dan berkata sebagian orang salihin, engkau sebutlah kisah-kisah orang salih dan hikayat karamatnya. Maka di dalam menyebut kisah mereka itu turunlah beberapa rahmat Allah, dan hendaklah engkau hadir dalam majlis orang salih, niscaya engkau mendapat berkah mereka itu, dan hendaklah engkau ziarahi kubur orang salih apabila mereka sudah wafat. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebahagian manakib Tuan Syekh Muhammad As-Samman radhiyallahu an. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi penyusunnya dan bagi kita seberataan yang berhadir. Amin ya rabbal alamin. Di malam hari ini kita mengambil barokah membaca manakib Tuan Syekh Muhammad As-Samman. Beliau adalah guru Syekh Murabi dari Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari Datuk Kelampayan. Jadi Syekh Samman adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Beliau adalah wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul yang mempunyai kelebihan dan karamah yang besar. Lagi pula beliau Syekh Samman adalah zuriat Rasulullah dan sidin bermazhab dari Imam Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam di kota Madinatul Rasul, kota Madinah. Di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Pada mendekati usia balik, beliau Syekh Samman belajar berbagai ilmu agama, mengunjungi para ulama yang mulia lagi berpengetahuan tinggi. Dan adalah Tuan Syekh Muhammad As-Samman radhiyallahu an itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Jadi sidin selalu berzikir, ingat kepada Allah, dan suka ujlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Dan beliau masuk khalwat, dan beliau melazimkan ziarah ke Baqi, yakni tempat perkuburan segala istri Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan makam sekalian sahabat Nabi di negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Al-Quran di tempat itu. Kemudian di antara wasiat Tuan Syekh Muhammad As-Samman, ujar sidin, lazimi olehmu hai saudaraku memperbaiki sifat hatimu
sehingga jadilah ia lebih baik daripada anggotamu. Karena bahwasanya hati kita ini adalah tempat yang dipandang oleh Allah dan anggota tempat pandangan makhluk. Dinasihat Sidin agar kita ini memperbaiki sifat-sifat dalam hati kita. Artinya kita bersifat dengan sifat tawadu, bersifat yang baik-baik, dan kita hindari sifat-sifat yang kada baik. Dan lagi di antara wasiat beliau, lazimilah olehmu memuliakan hamba-hamba Allah dan membesarkannya, dan engkau yakinkan bahwa diri engkau yang paling jahat di atas permukaan bumi, dan engkau yakinkan bahwa hamba Allah semuanya bagus. Nah, ini Sidin Seseman juga melajari kita dengan kita bersangka baik kepada orang lain. Dan lagi wasiat beliau, lazimilah olehmu sangka baik dengan Allah. Jadi kita Sidin hendaknya bersangka baik dengan Allah dan dengan segala hamba-hamba Allah, karena sesungguhnya Allah tiada akan menanya akan hamba yang bersifat sangka baik, tetapi Allah akan menghisap, akan menanya engkau atas sangka jahat dengan hamba-hamba Allah. Mudahan kita mengamalkanlah, mudahan kita ini selalu bersangka baik dengan Allah, bersangka baik dengan hamba-hamba Allah. Karena orang yang bersangka baik itu akan mewarisi dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jadi itu yang kita pinta kepada Allah, semoga kita ini diberi oleh Allah Ta'ala husnul khatimah, baik di akhir umur. Dan itu yang dipinta oleh orang-orang solih, orang-orang dahulu, meminta husnul khatimah. Dan lagi di antara perkataan Syekh Saman, yaitu ketahuilah olehmu bahwasanya, ujar Sidin, segera kepada segala amal kebaikan. Jadi kita disuruhkan Sidin bila beramal kebaikan bersegera dan selalu memelihara atas segala ibadah dengan istiqamah. Jadi kita ibadah kita selalu istiqamah, dan adalah tabiat istiqamah itu adalah kebiasaan para anbiya, kebiasaan para wali pada permulaan mereka dan kesudahan mereka. Jadi Syekh Saman beliau adalah tadi seorang wali Allah Ta'ala yang penuh keberkahannya, dan Sidin adalah wali yang termasuk daripada wali ahli darki. Artinya dengan menyebut nama Sidin, apabila kita ada hajat kepada Allah, kita mohon kepada Allah, bertawasul dengan menyebut nama Syekh Saman 3 kali, maka dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Tetapi syaratnya yaitu kita harus yakin kepada beliau bahwa adalah beliau Syekh Saman wali Allah Ta'ala. Jangan ada keraguan sedikit pun. Kemudian bahwa Syekh Saman Sidin wafat pada hari Arba 2 Zulhijjah al-Mubarakah pada tahun 1189, dan jumlah umur Sidin 59 tahun, dan dimakamkan di Baqi, itu di kota Madinah, berhampir dengan pakuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan dengan berkat Syekh Saman Allah Subhanahu wa taala akan meluaskan rezeki kita yang halal, yang barakah, dan serta dibukakan hati kita kepada jalan akhirat,
dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ansurna ridwani alaih wa amitna alladhi awda'ataha ladaih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya Muhammad Saman waliullah radhiyallahu an. Allahumma salli wa sallim ala jadil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca kitab sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam adada khalqika wa ridha nafsika wa jinata arsika wa midada kalimatika. Qalul musannif rahimahullah. Dan demikian lagi sunat bagi qada hajat, nah, bahwa jangan menghadap ia akan kiblat. Halaman 48 kitabnya. Jadi ini menjelaskan tentang adab kita qada hajat. Jangan menghadap kiblat. Nah, dilarang. Apa hukumnya? Haram jelasnya lah. Dan jangan membelakangi ia akan dia apabila qada hajat. Ia pada tempat yang tiada disediakan akan qada hajat. Cuman tempatnya tidak disediakan untuk qada hajat, misalnya di tanah lapang bersembunyi di higa pohon misalnya. Nah, itu di hati dulu di mana arah kiblat, kada boleh menghadap ke sana, dan membelakangi kada boleh juga. Tapi kalau sudah disediakan alat tempat qada hajat, misal dalam rumah disiapkan sudah WC-nya, nah, sekalinya menghadap kiblat, nah itu kada apa-apa, kada mengapalah. Ya, karena batutup tadi, maka batutup. Kalau ini yang kada boleh, yang tempat yang tiada disediakan untuk qada hajat. Lagi ada di antaranya, nah lagi ada antaranya dan antara kiblat dinding qada hajat dan antara kiblat dinding yang kebilangan, yaitu yang adalah tingginya 2 sulus hasta atau lebih 2/3 hasta. Nah, itulah hasta itu ukuran. Nah, dari ujung tangan kita sampai ke siku inilah. Ini ngarannya 1 hasta ngarannya lah. Nah, ada dindingnya 2/3. Nah, kira-kira 30 sentian lah. 2/3 nya sinilah. Nah, ada dinding. Nah, jadi kesimpulannya kalau nyakin anak ke batang ditiup angin rupanya nang tempat tadi, nah rumahnya ditiup angin ada lagi. Jadi si hendak qada hajat kiapa supaya batutup muha sidin. Nah, tutup muha aja sidin nyenang sopan tadi muha aja anak aja sidin lah. Orang melihat orang nang sopan kecuali Allah, artinya itu menguatkan lagi ya Allah nang ada. Nya kalau membaca seadanya la ilaha, tidak ada Tuhan, berarti kada ada Tuhan lah. Illallah, kecuali Allah, hanya ada Allah Ta'ala. Jasidin ketika membaca la tadi itu ingatakan ada Tuhan nang lain nang kada ada. Jadi la ilaha illallah dalam hati Tuhan ada nang lain kada ada. Illallahnya itu taukid menguatakan ya Allah nang ada. Nah, itu kasanya lah. Mudahan kita lidah kita membaca zikir, hati kita pun ingat juga. Mudah-mudahan aku aja kada kawa aja hati ingat, dimuntung aja membaca la ilaha illallah. Ya kada apa-apa, untung juga bacaan lah. Untung juga membaca la ilaha illallah. Sampai ke akhir umur kita nih membaca la ilaha illallah, meninggal husnul khatimah. Nah, itu bang kesudahan hidup tuh, akhir umur bagus tuh kesudahan hidup lah. Kita kada tahu akhir umur kita nih kayak apa. Mudahan dalam nangka ini nih, dalam beribadahan, dalam berzikir,
Mudah-mudahan jadi akhir umur husnul khatimah. Jadi akhir di alam dunia ini kita nih napa pulang puncaknya dalam kubur nih, dan haram atasnya menghadap kiblat dan membelakangi dia pada tempat yang tidak disediakan akan qada hajat. Tadi sudahlah. Tiada ada dinding antaranya dan antara kiblat, atau ada dinding tetapi tiada kebilangan karena kurang tingginya daripada 2 sulus hasta atau jauh daripadanya lebih daripada 3 hasta, karena tersebut di dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim bahwasanya adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menegahkan ia dajar sekali sudah Tuhannya lain anunya, pendapatannya berkahnya lain. Nang ketujuh menghadap kiblat alim benar, nang bebarang aja kada tapi alim. Jadi belajar tuh menghadap kiblat bagus. Adapun qada hajat pada tempat yang disediakan bagi qada hajat maka tiada haram menghadap kiblat. Nah, kalau kita qada hajat sudah disiapkan tempatnya kayak di rumah misalnya, tukang maulah isinya terhadap kiblat itu kada apa-apa, tiada haram, dan membelakangi dia, dan tiada makruh, dan tiada hilaful aula, artinya kada ulama kada hilaf menyatakan hilaful aula itu maksudnya hilaf ulama yang lebih utama. Dan tiada makruh. Sinjakadullah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di majlis ini, Allah subhanahu wa ta'ala menerima segala amal ibadah kita, mengabulkan segala doa, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita di masa yang lalu, memanjangkan umur kita dalam sehat walafiat serta memenuhi dalam kebaikan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala meluaskan rezeki kita yang halal, yang berkah, yang akan menjadikan kita orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menutup umur kita dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, dapat mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Bisirrin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna minkum taqabbal ya barik. Sebenarnya